30 minutes. Hallelujah. One kisha. Which means 3:45. 30 minutes. Hallelujah. Ngokuzithoba ngibuliswa tata. Khona tata ufike very early. Namhlanje. Siyabulela tata. Sithatha kancane into bakhona kwakho, especially at your age. Siyambulela uThixo ngawe. Khona nomnye utata uphanga semva. Ngiyambulela uThixo. Amen. Siyazihlonipha inhloko. Jesus. Yabona idiniwe. Iyathetha. All right. Ndibulise Hallelujah. Amen. Woman of God. Awubinje umisi. Awumama nathengisi. Ichilo kulela. Kanti kuyavakala. Ba ikhona into yenzayo emzihlweni. Yeah. Apho ubona uThixo. Yeah. Lithi lizithandazani emzihlweni. Aze uThixo Yeah. elithandaza kuye emzihlweni. Yeah. Aniphendule ekuhleni. Jonga ke ngoku. Naku ekuhleni. Kwenzeka kuhle. Yeah. Siyabulela woman of God. Ngibulisa omama bonke. I know ukwizandla apha. Abaphathi bemfihlakalo. Amen. I honor you. Thank you for coming. Nizohlala nishiye into zenu. Nizohlala. Oh. Thixo makanibonise. Thixo makanibone. Thixo makanibone. Hallelujah. Ngibulisa omama abakhulu. Hallelujah. Ngibulisa omakoti. Ngibulisa intombi. Hallelujah. Nabantwana abancinci babone phangasemva. Egameni lenkosi yami uYesu Kristu. Ndingunolungisile Quthu. Ndibonwe nditshate nge-15th kaDisemba 1990. Ndikunyaka u-32 ndisemtshatweni. In between the 32 years, we do have a decree of divorce. Satshata singabazalwane sisindisiwe. Wathi kuba uyafika uSathane nasebazalwane. Hallelujah. Kodwa ngoba uThixo will always have izwi lokugqibela. Kwagqibela yena. Okay. Ndiyintombi ikhaya lam nangona ndikhuliswe ngudadewabo wam owayengumhlolokazi. Ndiyabathanda abahlolokazi. Ndathathwa ngudadewabo wam ndimncinci. Wandikhulisa ngoba wayengumhlolokazi osindisiweyo, undisikelele umakoti. Wayesindiswe eyintombi waze ke ngoku watshata. Wathi ke ngokusweleka komyeni wakhe wathi ndikhethe uYesu. Mntakwethu bendingekabi nayo umntana ndibone umntana kwaba bakho. Ndikhulise yena ndibe nomntu wokuthuma. Ndikhulele evangelini olo hlobo. Kodwa bona abazali bam yabalapha Ndevane. Babesuke eCumakala. Apha kwaMasijonga. Hallelujah. Akukhulelanga ngekodwa. Ungathi hey ayibo ulanda undazela kuyo nje wapha. Kodwa abazali bambona bebelapha kwaMasijonga sebelele ngoku bobabili. Hallelujah. Judges abagwini sahluko 30. Abagwini sahluko 30.
Sizayifunda ngesixhosa, ndicela ukwazi uyifunda isixhosa. Sizawushumayela kunye kule-30 minutes. Hallelujah. Abagwebi chapter 13. Buliso mama ndaba nabo. Mama Mhlongo. Mama Ngwahulu. Ndintwazana encinci iphakile. Zizandla zikaThixo. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Ndisindiswe ndine-12 years. Sisakhangela abagwebi. Oyifumene yapha komsisana ungakwazi ukufunda isixhosa. Uphethe isixhosa namhlanje siswa? Uphethe English. Mhlawumbi ndingakuxwayela. Kodwa ngathi uyafunda ndiyazi into yakho. Sawuzibona. Hallelujah. Ukhona esifumene isixhosa? Ma. Chapter 13. Ufunde uqale kuverse 1. Uzawushumayela nami mama wami. Ndicela andazi ilenze yakho. Andazi uba I won't mind xa ungaphakamanga xa uva uba udingo, kodwa you can just continue. Okanye omnye amncedise umayo, ngoba ndifuna sihambe naye ngokukhawuleza, sikhawulelane nale 30 minutes. Hallelujah. Chapter 13. Qala verse 1. Yes, ma'am. Baphinda oonyana bakaSobayeli benza ububi emehlweni kaYehova. Thandazeliso. Baba egameni likaYesu waseNazaretha, Thixo wethu, emva kwemini silapha Nkosi. Sizofiso lakho Thixo wethu, uyathetha Moya Ngcwele nathi sithi Nkosi Jehova. Siyathoba kuNkulunkulu sigaqa ngamadolo. Sithi wena ungcwele, wena wedwa, nezwi lakho Nkosi lisikhombisa indlela enje egameni nasegazini likaYesu waseNazaretha. Amen. Baphinda funda mama. Baphinda oonyana bakaSobayeli benza ububi emehlweni kaYehova. UYehova wabanikela esandleni samaFilisti iminyaka 40. Ke kaloku kwabakho ndoda ithile yaseTsora yomlibo wamadala egama linguManowa, umkayo eludlolo engazazi. Umkayo ongenagama eludlolo engazazi. Funda mama. Verse 3. Kwabonakala isithunywa sikaYehova kumfazi lowo. Okay. Hlala phansi kancinci. Apha utata uManowa unenkosikazi yakhe. Yena ubiziwe ngegama kwathiwa ungutata uManowa. Kodwa umama uManowa, umama wakwakhe, akabizwanga. Kubizwe imeko yakhe. Imeko yakhe yona has been mentioned. In fact, ndiyacinga nalapha ekuhlaleni wonke umuntu wayeyazi imeko yakhe, ngoba wayetheni, wayeludlolo engazazi. So wayibhalwa apha emqolo xa ehamba, naxa ebuya ebhalwe apha ebunzi. Funda. Kwabonakala isithunywa sikaYehova kumfazi lowo. Siyabonakala isithunywa kumfazi ojongene nemeko. Siyabonakala isithunywa sikaYehova kumfazi ojongene nemeko angenawukwazi ukuyitshintsha ngokwakhe. Funda. Kwabonakala isithunywa sikaYehova kumfazi lowo. Kumfazi akakabizwa ngegama, because esi sithunywa sizangagameni lakhe, size emekweni yakhe. Unemeko lo mfazi, khona into ajongene nayo, and akakwazi ukuzinceda, akakwazi nokuncedwa nangumyeni wakhe. Nguye lo uludlolo. Amen. Nguye lo ungazaliyo. Nguye lo usengxakini. Funda. Okay. Kwabonakala isithunywa sikaYehova kumfazi lowo, sathi kuye, yabona. Mamela. Okay. Yabona xa sibonakala isithunywa emekweni yakho, sifika sithethe.
sabonakala sathi kuye unemeko ojongene nazo. Are you quiet enough ukuba ulive ilizwi lesithunywa xa sithetha nawe? Okanye uqangaza imeko yakho? Ithini incoko yakho? Thini xa uthetha ngomlomo wakho? Ngoba isithunywa siredi. Funda. Sathi kuye. Uyabona? Uluhlolo wena. Nawe Thixo. Hayibo. Yiba. Also, uyayi-acknowledge le meko yakho. Bangcwele uThixo uyayazi imeko yakho. uThixo uyayazi imeko yakho. God is aware. God knows. Uyayazi imeko yakho. Uyabona uluhlolo wena. Thetha mama. Sathi kuye, yabona uluhlolo wena. Awuzali. Ke uyakumitha. Uzale unyana. So, xa uThixo efika emekweni yam, ufikele ukuzokuyitshintsha. Kodwa akayitshintshi imeko yam ndingakhange ndiyiqaphelisise ukuthi ndisemekweni. Ndiyazazi ukuba ndiphi? Jonga, suba nowabi xa bekuhleba because wena utheni? Usemekweni. Ndisemekweni nam yedivorce. Wathini uThixo? Wafika. Wathi uyidivosiwe wena. Kodwa ndizayitshintsha loo meko. Amen. Ke uyakumitha. Uzale unyana. Verse 4. Ke ngoko khawuzigcine. Hey. Yenza njani kuwe? Hayibo. Awufani nabo. Sukufanisa nabanye abantu. Wena khawuzigcine. Yazi wena ukuthi le yakho imeko yabantwana bakho ifuna uThixo. Ke ngoku yenza njani? Khawuzigcine. Wenze njani xa uzigcina mama? Uze ungaseli wayini. Utshilo ke phaa kuTitus. Uze ungaseli wayini. Nasiselo sinxilisayo. Ungazifanisi nabantu abenza ngendlela yabo kuba ibalungele. Wena unemeko. Wena usemekweni. And le yakho imeko ifuna uThixo. And ufikile ke ngokuThixo. Nangale 9 ka-August. Wenze njani uThixo? Ufikile. Ungazifanisi ke ngoku. Ngenxa yabanye benxibe i-hats. Wena uthwele iqhiya. Okanye ngenxa into babona betheni baze bathi uyayazi imeko yakho. Ufikile uthi ke ngoku uzuzigcine. Ungabi ngathi khange ufikelwe wena nguThixo ufikelwe. Zigcine. Masamba. Verse 5. Ngokuba uyabona uyakumitha uzale unyana. Okay. So, izawutshintsha le meko yakho. Alright mama. Isitshetsho sokucheba asikusondezwa entlokweni yakhe. Okay, 1. Zigcine wena. Yeah? Wena zigcine. Number 2. Uzawumitha uzale unyana. Lo nyana uzumgcine. Unikwa instructions on how to raise the child. Lo umcela kuThixo. Ne? Unikwe instructions apha ngibamhlobo uba mawenze njani.
emtshatweni lowo ucelile ukuthi because uThixo akanyanzeli umuntu ngomtshato uthi uPawulos bangaske bangatshati akangunyanzelwa kwamforce uvume ngokwakho umtshato ngoku unikwa i-instructions unikwa umkhomba ndlela funda mama isithethe sokuthemba sithethe sesinga asikusondezwa enhlokweni yakhe yes ngokuba le nkwenkwe iyakuba ngumahlulwa kaThixo abakho abantwana ngomahlulwa bakaThixo asabe yiyo ke eyakuqala ukuwasindisa ama-Israyeli esandleni samaFilisti. Alright. Listen. Uyabaxelela abakho abantwana lo thini wena xa uthetha nabantwana bakho uyabaxelela ukuthi nini aba nilindwe lihlabathi. Yes. The world is waiting for you. Ilizwe is an oyster. Okanye uthi libolileke lidangile. Thini xa uthetha nabo because ngabo abazemva kwakho abazawukhulula amaSirayeli. AmaSirayeli abophekile 40 years nivile pha aphinda ona ama-South Africa emveni kobenikwe inkululeko nguThixo. I hope uzawubuya ndithi baphinda bona eMzantsi Afrika emveni kokuba benikwe inkululeko nguThixo bayiqhela. Uthini ke ngoku kubantwana bakho ngale meko uyibonayo apha eSouth Africa okanye uthetha njengabanye nawe? Verse 6. Weza lo mfazi wathi kwindoda yakhe kufike umntu kaThixo imbonakalo yakhe. Lo mfazi emveni kokuba efikelwe nguThixo uhambe waya endodeni yakhe wathi endodeni yakhe kufike umntu kaThixo. Uyamxelela wena wakhuleka uzawubuya ngoku ubuyele endlini uzamxelela uba bekusithwani okanye uzakoyika into yoba kuthiwe mandithobele. Kaloku wena kufanele xa ufika phambi kwe-man of God uchaze indaba zale ndawo le ufika kuyo bekusithwani phaya utheni uThixo kule ndawo uvela kuyo okanye uzawuthi kaloku wethu uyasela yena ayinamsebenzi loo nto leyo hayi sibuyile bekumanti xelelwe apho ukuthi yinkosi mphathe njengenkosi ngoba xa ubuthwasa usithi ngomso ufuna uba ligqirha ubuzawuya kulaa myeni wakho umxelele umjonga apha emehlweni. Xa ufuna uba ligqirhakazi awoyiki ukuthi ndiyahamba ndibheke ekhaya ngoba ndibhekile khange ndikhuphile khange ndilale ndiyabizwa kodwa ngokwenu noThixo omkhulu awufuni ukuya neendaba zikaThixo. Into yanayo ukukhalaza nokhompleyina good ke apha masambe ma weza lo mfazi wathi kwindoda yakhe ufike umntu kaThixo. Ewe mama Imbonakalo yakhe injengembonakalo yesithunywa sikaThixo. jonga nomcacisa mani Isoyikeka kunene. Jonga khamcacise mani uba ithini le nto kaYesu apha kuwe khawungqine umyeni wakho andithi shumayela. Yiba ne-timing because ithi iBhayibhile boyisa ngobungqina. Xa wenzelwe into entle nguThixo thini myeni wam bendithandaza ndicela uThixo andiphe le nto thini jonga nantsi undiphile awushumayeli ngolo hlobo. Uzawuyazi ngomso uba msenipha kumfazi wam ndiyathandaza umfazi wam iza kwenzeka loo nto. Thini myeni wam
uyakhumbula ndizayicela uyakuxelela imeko yasemsebenzini akukho mnandi emsebenzini yithi wena myeni wam masithandaze okanye uba uyonqena uthandaza nawe uthi ndizawuthandaza myeni wam ngale nto ukuxelela yona uthixo uza kunceda xa uthixo uncedile uphinde ubuye uthi uyabona ke ngoku besithandazile nangoko uthi uzulisa njani uthi masambe isoyikeka kunene kodwa andimbuzanga apho avela khona okay naye akandixelelanga igama lakhe okay verse 7 wathi uyabona uyakumitha uzale unyana nakufanele ethethe ukungqina bentwana ke ngoku akathi ubuphi ngoku uthixo bendivelela mna ndiyavelelwa woman of God I see visions ithixo ithe in the last days ngeentsuku zokugqibela uyakwehla umoya engcwele phezu kwethu sonke thina ziprofethi sho wena myeni wami hayi bo arrogance utheni lo mama wathi uyabona uthi kufike ntoni mama masiqale pha kufike wathi kwindoda yakhe kufike kum myeni wami bendiye uyakhumbula ngoku yabe ndimenywe ngumabani esithi makhe ndiye phaa enkonzweni ndaya ke kulaa nkonzo uyaxela uvele enkonzweni kwafika phaa kwathethwa nguyesu heyi kwafika kum ukuthi makhe ndibamkele lo yesu iyaxabanisa yebona kwafika kum ukuba mandisiphakamise isandla ndimvume lo yesu ngoba myeni wam ndiyamdinga ndixakene nam mbonanje myeni wam andikwazi ukuthoba ngoba kaloku andiyazi kwenziwa njani ndizibonile ukuba ndonile masambe kufike umntu kaThixo imbonakalo yakhe injengembonakalo yesithunywa sikaThixo yes isoyikeka kunene kodwa andimbuzanga apho avela khona naye akandixelelanga igama lakhe wathi uyabona uyakumitha uzale unyana ke ngoko uze ungaseli wayini ubulelephi izolo akangatsho lo mama ngoku uthixo bethatha nam ubuphi ndikubhuphile futhi yibona ndiyayele ndawo uvela kuyo uthixo uyandibonisa mna kodwa uthixo ndifihlela yona mna mbe woman of God yonke into izawutyhila into ezifihliweyo ziyatyhila into ezigqunyiweyo ziyathinthila nguwe lowo hamchazele kufika uthixo imbonakalo yakhe ilolu hlobo wafika wathi mama okay uze ungaseli wayini nasiselo sinxilisayo utsho kum uthixo myeni wam wathi ndize ndingaseli wayini yiyo le nto ndibona ndingasaseli utsho kum akatshongo kumyeni wakho wathi aze angaseli wayini ngoba bengekho ngoku ukuphakamisa isandla kodwa mxelele utshilo uthixo kum sukuyifihla into enkulu kangaka masambe ungadli nanye into eyinqaba ungadli nanye into eyinqaba kutheni wena ungangeni ebhekileni kutheni wena ungashwami utshilo kum uthixo myeni wami ndiyaxolisa utshilo kum andishwami uthetha uba ndingalo uthetha uba ndingaxabana xa unomchazela ngolo hlobo masambe ngokuba le nkwenkwe iya kuba ngumahlulwa kaThixo kwasesizalweni kude kube ngumhla wokufa kwayo uyangena yena uthi makwathini wena akubone le ndlela uthetha ngayo athi uzazifekethisa ntwana kuthi andithetha ngolu hlobo uthi hayi kaloku myeni wam utshilo kum uthixo wathi mandibasikelele xa ndithetha nabo mandisikelele ndingaqavukilisi umyekela ntoni naw kuya ekumosha kaloku myeni wam mna
mina utshilo ukuthi Verse 8. Wathandaza ke uManowa kuye wathanda yebethu nami manje sala phansi mama. Do you see the key to get your husband into the kingdom? Uyasibona isithixo sokufaka umyeni wakho endlini kaThixo. Ungakhambi umshumayeza. Because uma umbalisela ngezinto uThixo azenzayo. Uma umbonisa, yena uzawufumana umsebenzi nizawuthandaza. Awufumana umsebenzi uthi yu mandibulele uThixo umyeni wami. Ngoba ufumene izindaba zenu ezo. Lilale ixesha lokulo. Xa ninonqabala ngolo hlobo, lingaba khona ixesha lokugilana, nokuqumbelana. Because zininzi izinto okufuneka uzithandazele. Ukhathazwa ngodadewabo, amadodakazi wakho awakufuni, ubhizi nawe uhamba usithi hayi wandifuna amadodakazi ewethu. Awuthandazi. Masithandaze ngosisi myeni wami. Ikhona imeko ndiyaqonda kodwa uThixo uzamnceda usisi. Ebengamhlanga ndimbonile ngoba bengenayo. Kodwa ngoku sizawuthandaza. Uzamnceda uThixo. Abuye ngomso usise right. Uthi nako uthi umncedile usisi. Ebefiki ungathi belapha udadweni. Ebelapha udadweni lo ndize enhloko. Ngiyayibona lento yakhe. wathandaza ke uManowa wathi uManowa wamzela ngomfazi wajonga kuThixo. Wathandaza ngokwakhe uManowa wadinwa ukuthandazelwa umfazi. Wathandaza uManowa wathi Tabaku Nkosi yami yeke Manowa umntu kaThixo owamthumayo makakhe abuye eze kuthi asifundise ukuba simthini na asifundise. Alright, masambe mama. Asifundise ukuba simthini na umntwana oyakuzalwa. Waliphulaphula uThixo ilizwi likaManowa. Mamela uyeva uThixo. Awukhathaliseni noba uManowa umthandaze egcwele iwayini lesuswini. Uyeva uThixo. Masambe mama. Waliphulaphula uThixo ilizwi likaManowa. Sabuya seza ke isithunywa sikaThixo. Sabuya seza isithunywa sikaThixo. Mama. Sabuya seza ke isithunywa sikaYehova umfazi lowo ehleli entsimini. Yeke uManowa indoda yakhe ingenaye. Wathi safika isithunywa safike yedwa ne again wathi wakhawuleza umfazi wakithi wayixelela indoda yakhe hayi wakathetha noThixo yedwa agqibe azobuya abalisele umyeni again. Wayiqonda uba ngoku uThixo itshintshile imeko yakho. Ngoku mandigidime uphuma umntana izamntana wagidima wenza njani? Wenza njani? Wagidima wayixelela indoda yakhe. Wayixelela indoda yakhe. Wathi kuyo Ewe. Yabona? Ubonakale kumla mntu ubeze kumla. Wathi uyabona ubonakale kumla mntu. Ufikile uThixo. Wathi wasuka ke uManowa wamlandela umkakhe. Wasuka uManowa wamlandela umkakhe. Waya kulo ngoba umkakhe ufikile. Hlala phansi mntana ngicela ukuthi ngicela isitulo. Ufikile umfazi. Wathi hlala pha Manowa. Hlala pha Manowa. Funda mama. wasuka ke uManowa. Wesuka umfazi. Umfazi. Wasuka ke uManowa wamlandela umfazi kaManowa. Ufike lo uThixo and then uya kuManowa. Wesuka wakhawuleza umfazi wakithi wagithi wayixelela indoda yakhe. Yima wakhawuleza wagithi wafika. Wayixelela indoda yakhe. Wayixelela indoda yakhe. Wathi kuyo uyabona ubonakele kumla mntu ubeze kumngalamntu. Ubonakele kuyo uThixo lobefike ngalamini lobethetha naye. Ufikile kuyo tata apha.
Uyijongile iposition kaManowa. Uyijongile iposition yomfazi indawo. Akafikanga wema phezu kwentloko kaManowa. Ngoba ulibele ukuhlala kaMasini. Ufikile ke uThixo. Wadixelela again, khawuze. Check your position. Check your position. Check your position. Check your position. Wasuka ke uManowa wamlandela. Hayi mama. Position. Wakhawuleza umfazi wakhe. Wakhawuleza wakithi. Wayixelela indoda. Waya ebaleka endodeni yakhe. Wathi kuyo. Uyabona? Ubonakele kumla. Laa mntu ebeze kum. And then wathini uManowa? Wathini? Wasuka ke uManowa. Manowa suka. Wathini uManowa? Walandela uManowa. Wenze njani uManowa? Wenze nje yimake. Ebephaa uManowa. Ne? Wasuka. Wathini uManowa? Walandela bani uManowa? Kwathini emveni kokubelandela? Waya kubani? Xa efika enkonzweni umyeni wakhe akazanga kuwe. Okay. Leave Manowa alone. Yeke uManowa akazanga kuwe. Yeka ukugada uManowa. Uze unamntu umxelele. Sumxelele uba ngoku kufuneka aqhube usiyakudumisa okanye angamfuni. Sumxelele uba ngoku kufuneka afunde iBhayibhile okanye athandaze. Sumxelele uba bekuthiwa masikene ku-30 days fasting yena kangeni. Yeka uManowa. Wenze njani uManowa? Uya Manowa. Wasuka uManowa. Wamlandela umkakhe wayaphi? Waya kulo mntu. uManowa uza kulo mntu. uManowa uza kulo mntu. Hayi uManowa uza kulo mntu. Taking advantage of amadoda asindisiweyo because enganibethi. Thetha nakanjani egimisela. uManowa uza kulo mntu. uManowa uza kulo mntu. Ngophi lo mntu? Wathi kuye. Manowa ukhona utata phangasemva ndiyamcela. Cela la tata phangasemva okanye mhlawumbi okwikhibhodi. Masiyenze lula. Wafika uManowa. Ulandele umkakhe. Hlalapha Thixo. uManowa ze kuwe. Thatha indawo yakho endlini yami. Ndikunike yothongo. Have your way. Emyelini wami. Undilandele. Kodwa uze kulo. Uze kulo mntu. Wabuza uManowa. Masambe mama. Sathi yaphela 30 minutes. Yes. Ungula mntu na. Ebethetha. Yes. Ndinguye. Wenza njani? Wathi uManowa. Yes. Ukuba lithe lenzeka kaloku. uManowa uthetha nabani? uManowa uthetha nabani? Utheni wena ufuna uManowa athethe nawe? Thani uManowa ufuneka athethe nawe? Manowa uthetha nothini? Manowa uthetha nothini? Ungula mntu na. Thetha mama mfunda akhe. Ungula mntu. Wathi uManowa. Ukuba lithe lenzeka kaloku. Ukuba yima ungula mntu na. Okay. Wathi ungula mntu na. Ebethetha umfazi. Wathi ndinguye. Jonga yenze
yakho for myeni wakho akhakhane nomanowa yena wakho akhakhane nomanowa ungulamntu na yes mama ungulamntu na wathi uManowa ukuba lithe lenzeka kaloku ilizwi lakho ngoba liza kwenzeka ilizwi akasabhekisa into emfazi mama wake up akasabhekisa into kuwe uManowa thetha noThixo wakhe thetha noThixo wakhe wathi lakwenzeka wathi uManowa ukuba lithe lenzeka kaloku ilizwi lakho loba yintoni na isiko lale loba yintoni na isiko lantoni mama lale nkwe nokwenza kwayo hayi thina abantu basindiswe kaloku asolusa ngevangeli kutsho wena uManowa tsho wena uManowa fundisa uManowa uManowa akakwazi uziyela kuThixo ubuzwa isiko lale nkwe sathi isithunywa sikaYehova kuManowa yes konke endikuthethileyo uManowa is having a conversation uphendulana noThixo uManowa uthetha kuThixo uThixo uthetha noManowa uManowa uthetha kuThixo uThixo uthetha kuManowa ngoba indaba zalapha ekhaya zizawuza from God to uManowa to you zawuhamba ngolo hlobo divine alignment kwenzeka i-order yezulu ekhaya masamba mama sathi isithunywa sikaYehova kuManowa konke endikuthethileyo uMfazi utsho uThixo kuManowa akutsho wena babendikuxelele uThixo yakwazi usithethela uThixo amen yakwazi usithethela uThixo masamba sathi isithunywa sikaYehova kuManowa konke endikuthethileyo kuMfazi konke endikuthethileyo kulo mfazi makasigcine kuko konke enditheni endikuthethileyo kumfazi konke endikuthethileyo mna ndinguThixo kumfazi konke endikuthethileyo mna ndinguThixo kumfazi makenze njani umfazi makenze njani umfazi makaleqane noManowa makenze njani umfazi ebetheni kuqala uThixo ngoba befikile ebengathanga zigcine uyaphinda uThixo uthetha noManowa uthi makazigcine usigcina nini wena usigcina nini wena masaba verse 14 yes maze angazi into iphuma emzini kuxelelwa uThixo kuxelelwa uManowa nguThixo ke ngoku uyayibona ke ngoku i-order masambe mama angaseli wayini nasiselo sinye ungammangaleli xa umbona engasaseli wayini engasathini angazi nanye into encane kuxelela uManowa emfihlekweni thandaza emfihlekweni aze uThixo ubuthetha kuye emfihlekweni akuphendule ekuhleni konke endibusele umthetho ngako makakugcine makazigcine umfazi makenze njani awugqiba agcine ntoni konke gcinizwi konke endibuwisele umthetho ngako makakugcine masamba verse 15 yes ma'am wathi verse 15 wathi uManowa kwisithunywa sikaYehova makhe sikubandezele wathi uManowa funa si-understand wathi uManowa kwisithunywa wathi uManowa kwisithunywa sikaYehova makhe sikubambezele sikwenzele itakane lebhoko and then okay 16 sathi isithunywa sikaYehova wathi uThixo kuManowa masinikele wathi uManowa kuThixo masinikele akathi umntaManowa kuManowa ufikile uThixo and then ke ngokufuneka sinikele because ilizwi lithi yazifikele
waxela kuManowa into ethi emveni kokuba kufike uThixo endlini yami mandinke. Sathi isithunywa sikaYehova kuManowa, nokuba undimandezele, andiyikudla ekudleni kwakho. Okay. Ke ukuba wenza idini elifukayo kuYehova, linyuse. Indaba zithethwa nguThixo noManowa noThixo. Ewe mama. Ukuba wenza idini elifukayo kuYehova, linyuse, ngokuba uManowa ebengazi ukuba sisithunywa sikaYehova. Ebengayazi. Ewe. Wathi uManowa kusithunywa sikaYehova, ungubani na igama sikuzukise lakwenzeka ilizwi lakho. Uzibuzela yena ngokwakhe. Ungamfundisi ngoJehova Jayeba, Jehova Nisi, Jehova Zikeli, Jehova Sifeki. Ungubani igama lakho? Basamba. Sathi kuye isithunywa sikaYehova, yini na lento ulibuzayo igama lakho? Libalulekile nje. Wathabatha uManowa itakane lebhokwe nomnikelo wokudla, wazinyusa kuYehova eweni. Wazinikelela uManowa ngokwakhe engakhange aqhubeke umfazi. Basamba. Sona sisenza ngokumangalisayo, bebonela uManowa nomkakhe. Kwathi ekunyukeni kwelangathi esibingelelweni, yiba imama mabuye umva kancane. Uthini ke ngoku uthe ngexesha abanikelayo ufunqale phaa enikelweni? Wathabatha uManowa itakane lebhokwe. Yes. Nomnikelo. Yes. Wazinyusa kuYehova eweni. Sona sisenza ngokumangalisayo, bebonela uManowa nomkakhe. Ubani obonelela uManowa nomkakhe? uThixo. Uphelele phi uManowa? Ugqibele ngoku yabeye uManowa wamlandela. Emveni koko yonke into eyenzekileyo